¿Es normal roncar? Y la respuesta es sí, si tienes un problema. Soy el Dr. Obed y te explico. El ronquido es algo que comúnmente lo tienen los adultos y lo asociamos a nuestros padres o abuelos, etc. Y lo normalizamos tanto que creemos que es normal. Sin embargo, el ronquido es la expresión de una resistencia a respirar mientras duermes. E imagina, si estás durmiendo deberías estar relajado y nada debería impedir que tú respires adecuadamente. Probablemente sea un problema de tu nariz, de tu garganta o de las amígdalas. Si quieres saber cuál es el problema contigo, contáctame.